Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Di nyunyun country director, hën da di nyunyun gaan dikitö u World Bank, di gaan mama banku u goon liba, ta waka a di mindii aki ta mbei kennis ku dee hediman u köndë di dë a di pisi wata te kaa a musu wooko. Sö a di munde 18 daka u oktober di pasa dë, nöö a bi ko a president Chandrikapersad Santokhi u sekiman u kwën mbei kennis fan da odi fu de sabi taa hën da di nyunyun sëmbë u di mama banku u goon liba di o dë a di pisi wata aki. Sö seei tu vicepresident Ronnie Brunswijk bi sai dë ku masa minister Achaibersing u Financiën, di në u di nyunyun dikitö aki, da Lilia Burensuik. Di minister u gusöntu soni, masa Amar Ramadin, tja ko a fesi taa a tu wiki ten nöö de kë kaba ku di pasi di de ta mbei da dee sëmbë di tei di corona spoiti, di pasi aki o abi san de ta kai wan QR code. Ku di code aki nöö de kë hoi bëi umeni sëmbë a Saanan tei di vaccin kaa. Hën de kai taa de kë abi wan database, hën de kai taa wan internet programa te kaa de ta si hibi wan sëmbë di tei di vaccin kaa. Sö di minister tja ko a fesi taa de ta seeka soni u seeka taa di soni u di vaccin, di corona vaccin, sa waka a wan möön bunu futu. Di ministeri u Justisi en Politie ta ko ku wan criminaliteitsurgentieplan. Hën de kai taa wan plan di de seeka buta a pampia unfa de o du ku di criminaliteit a di köndë. A dë sö taa a dee ten di e pasa a u baka aki nöö umeni roof ta roof, sëmbë na ta rei bunu a sitaati, umeni aanrijding ta mbei, sëmbë ta dëdë. Nöö di soni dë ta wei gaanlanti edi, sö mbei de ko ku wan plan u sölgu taa dee soni aki musu toona go baka a wan oto futu. Sö de o buta sikowtu möön hia a sitaati, u sëmbë sa ta si de, en u dee sikowtu seei sa ta luku andi ta pasa a di sitaati. Dee soni dë o dë a di plan di de ta mbei nöunöu sö u tja di criminaliteit go ku baka. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.